Est-ce dans le lit de la rivière, dans la misère du rêve, ou est-ce ailleurs, dans la fraîcheur? J'ai cet ardent souvenir gommé par des kilos d'oranges. Je ne sais plus les images. Je ne sais plus quel retrait du souvenir. Je ne sais plus rien. Il me reste un enfant, pourtant. Tout droit sorti des coulisses de l'aube, bien avant les rayons graves, celui-là a oublié d'être naïf. Le sommeil évacué par quelques lutins abominables, il se réveille sur le bas versant d'un côté salé, ses genoux lavés par la rosée des vignes, et sur ses mains, les sillons des escargots de nuit. Il traverse la route de rocaille et suit tous les sentiers disponibles. La nature est parfois bien cruelle, mais il la connaît bien. Évidemment, il terre les ronces au cœur. Il entre en Vendée pieds nus et se déchire les yeux à force de nuits sans étoiles. Une absence de pluie, un goût de poussière, il avale le vent de travers. Toujours la violence des images. C'est un chagrin à l'eau que reprend la colère du père. Cela le gagne, un peu avant, dans un fossé. Un peu après l'amène introverti. Mais peu importe la querelle du temps, peu importe les balles.
L'autre bonheur, c'est la fuite, la fugue future, répétée dès maintenant avec la joie de l'imposture. Dans la nature, aucun couloir, aucun piquet pour la petite tête. Il va son chemin de ronces en crachant sur les murs, assailli de temps à autre par les nuées du silence. Au battement de ses yeux, c'est la carte des campagnes, une langueur, comme la traînée du jour, et la fumée des traces qui lui sert au jeu de tout ce qu'il trouve. Ici, c'est un étendard brûlé sur le plateau d'une ancienne bataille. Là, son ombre buissonnière découpe sa dérive en oiseau. Ailleurs, un feu de regard, un serpent, un lièvre, un mauvais chien. Au-delà de la saveur des pierres, son chemin dure encore. Dans l'orage assermenté, il reconnaît ses ronces. Il a des échardes à l'agonie et des branches en souffrance. Un jour de bouche bée, il croit retrouver sa mère, mais ce n'est qu'un reflet barbare dans l'eau d'une mauvaise mare. C'en est trop pour courir, pour se sauver du monde, comme un lézard mal faufilé dans les brèches de l'été. L'enfant tait tous les insectes et repart de plus belle. Sa vérité, c'est de ne plus grandir. Parfois, c'est la tentation de s'inventer un frère, une sœur, une langue de fortune
pour voir derrière l'horizon si l'océan tient sa promesse. Mais non, c'est impossible. Il reste comme il est, prisonnier de la perte. Il ne connaît pas son désespoir, seulement cette indivisible patience, cette sagesse rapportée par la terre. L'enfant a fait ses gammes au soleil d'avant le bleu, et il s'est fait un nom, un mot de passe entre les fleurs. Il peut se nourrir à l'air pur, mais ne pleure plus jamais l'eau. Qui viendrait le chercher sinon? Non, pas de mémoire pour lui, pas de forêt non plus, juste une image pour se retrouver.